ទីនឹងទីខនិកាយមគ្គនិងមជ្ឈមនិកាយសង្ឃនិងសង្យុត្តនិកាយអង្គនិងអង្គុត្តរនិកាយខុសនិងខត្តកនិកាយនឹងឲ្យប្រសូតចេះបានប៉ុណ្ណឹងទេតស៊ូលើនឹងទៀតអត់ចេះទេអស់ក្បួនໃນសូមជ្រាបសាធុជ្រាបហើយអានន្តប្រសូតនឹងមានរហូតដល់ 5 7 ប្រកាន់តរចនាចាមានព្រះរហន្តនៃជាដើមបានចងក្រងនៅកម្ពីធរអានឹងឯងដាក់តាមក្រមតាមពួកពួកណាវៈវែងដាក់តាមក្រមវែងហើយទៅទីខនិកាយអញ្ចឹងទៅពួកណាខ្លីៗដាក់តាមក្រមខ្លីឥឡូវស្ដាប់បានហើយប៉ុន្តែយើងចូលនៅក្នុងកម្មវិធីបន់ដែលក្នុងពេលនេះអានន្ត លោកអ្នកម្ចាស់ផ្ដើមបន់ថែមទាំងមានបន់ចម្រើនបច្ចុប្បន្នក្នុងទីនេះផងអញ្ចឹងខ្ញុំកណាឆ្ងល់ប៉ុណ្ណេះរឿងប្រសូតនឹងឆ្ងល់រឿងបន់ចម្រើនបច្ចុប្បន្នវិញតើបន់ចម្រើនបច្ចុប្បន្ននឹងមានអត្តន័យសេចក្តីយ៉ាងណាដែរទៅអានន្តសូមវិសាជនីបន់ចម្រើនបច្ចុប្បន្នបបិទ្ធព្រះកាសសពដ៏មានភ័ក្រផោផង់ភ័ក្រស្រស់កន្លងដូចវងចន្ទ្រាយ បុណ្យចម្រើនបច្ចុប្បន្នមានន័យថាធ្វើអាយុនឹងឲ្យវែងកុំឲ្យឆាប់ស្លាប់សូមនិមន្តជ្រាបសាធុបានជាធ្វើបុណ្យចម្រើនបច្ចុប្បន្នមកពីកុំឲ្យឆាប់ស្លាប់អីចុះហេតុអ្វីបានជាស្លាប់អនន្តសូមឆ្លើយមកពីគាត់នឹងឯងអត់ដកដង្ហើមសូមជ្រាបអេ ដូចជាមិនត្រូវទេខ្ញុំកណាធ្លាប់អត់ដកដង្ហើមដែរប៉ុន្តែវាមិនងាប់ឥឡូវឲ្យអានន្តនឹងឆ្លើយម្ដងទៀតទៅមើលហេតុអ្វីបានជាងាប់សូមឆ្លើយម្ដងទៀតអូអត់ដកបន្តិចនឹងសាអត់អាយុឥឡូវមើលអេកតេកតេកសោឥឡូវញោមញាតពុទ្ធបរិស័ទហេតុអីបានជាស្លាប់មុននឹងឆ្លើយសូមសួរប្រគុណម្ចាស់សិន មកពាក្យខ្មែរយើងម្ដងលឺថាស្លាប់ម្ដងលឺថាងាប់ម្ដងលឺថាចែកឋានតែគេចែកឋានគ្នាម្ដងលឺថានិច្ចកម្មម្ដងលឺថានិច្ចធម៌អាក្មេងៗវាស្ដាប់មិនបានថាយាយខ្ញុំចូលទៅនិច្ចកម្មអីចឹងចង់ដឹងអាពាក្យងាប់ពាក្យស្លាប់នឹងគេប្រើមានអ្វីខ្លះមានប្រមាណយ៉ាងមើលនិមន្តរាប់ឲ្យខ្ញុំកាណាស្ដាប់បន្តិចមកមើលសូមនិមន្ត អញ្ញាអានន្តចង់ដឹងអំពីពាក្យថាងាប់ឬក៏ស្លាប់នឹងមានប៉ុន្មានញោមចាំជួយអាត្មាឲ្យចាំគិតណាញោមបើហើយបើសិនយើងនិយាយផ្នែកលោកទាំង 3 អង្គលើក្រែនឹងគេហៅថាសកុតបើសកុតនឹងបានន័យថាងាប់ដែរហើយបើសិនជានិយាយចំពោះព្រះមហាក្សត្រវិញគេហៅថាម៉េច ទីវង្គតតែញោមហ៎បើសោយទីវង្គតក៏អានឹងស្ដាច់ហើយបើនិយាយពីអាចារ្យវិញគេហៅចេតរយអូមែនទេគេហៅថាស្លាប់ហ៎បើតាមគុណធម៌ណាញោមនៅឲ្យមើលឥឡូវខ្ញុំកណាសាក់រាប់មើលដល់បានប្រមាណស្លាប់អនិច្ចធម្មអនិច្ចកម្មទទួលមរណៈ ไตสมังตังสาเจ็ดร้อยไอ้ที่ละเจ็ดร้อยนั่งคางสกังไลคางกาดเราได้นะโยมปัณณาเลยนั่งมัจจานันต์ปัณณังครบไปกุมตอนไอ้เบสันตอนครบได้เอาอันนั้นช่วยประทายพ่อนั่นเลยปัณณังเจ้าเฮ้ยตั้งอ้อนั่งประกันมาจากสลันมุ่ยหน้าไอ้มันเพลิดเพลินเจ็ดร้อยนั่งมาเพลิดปีใบดอง ส่องไฟมาปีนังได้ก็เช็คมาละโยมเนี่ยปุตตะบอระสะไตรเลยจวนกาลได้กิทาไตสมังจวนกาลได้กิทาสังไฟจวนกาลได้กิทาไตซาจวนกาลกิทาทวีกาละเกระยาเวียตีบอมพอดบอมสลับงอกอดายนั่งดูจะคเนียนั่งจังตีหายไอ้บานเฉียสลับ ស្រុកនឹងស្រុកផែនដីស្រុកមនុស្សស្រុកស្លាប់ស្រុកលពៀនបានវាគ្មានស្លាប់តែថាមកកើតស្រុកនឹងត្រូវតែស្លាប់ពីព្រោះមកពីកើតបើក៏មានកើតមិនមានស្លាប់ទេដោយអាត្មានឹងមកជួបញោមញាតរួចតែមកសបកទៀតបែកគ្នាទៅវិញហើយ
hạt ấy bắn bay kia màu bị dương chuột kia nó bị dương con chuột miền ấy bay đường đại sầu hoang ở đó là một chuột kia hơi lớn tay tập bài à ở cài phải tay tập slap bị dương con slap khởi tập con cao ấy chấm kì slap màu bị kì cao tập con mà cha bộ bên đây chỉ tập con chong slap khởi tập con cao xong thì môn tập tua giả thu tập tua lai là non hạt tập slap đứng một pi sạp bàn ai chốt đam bay dương thưa đam bay cùng ao chạp sạp non đam bay ở dục về nước ta dương tây thưa giang mạch tới là non sông chảo thưa giang mạch của thưa tới ao ta dục ruộng bàn dục tới nâng lên mình chạp sạp tê sông chìa tê mình chọn đằng chầm lâu chẳng tê chọn đằng chầm lâu xem thà chọn ao là non đằng ấy pháp vị thí đam bay thưa cùng ao chạp sạp bởi đâm thật sốc mà nụt nâng chìa sốc sạp hay một vị cái bàn chìa sạp bọn tay chong ao là dụ nâng vì hút bàn yên dư tay tới đâu bây cầm ao chạp sạp tay dương tay thư dòng mách đâu bây cầm ao chạp sạp ở nằm sông chào thư bốn chùm ràng bà chung tư sông chìa dạ thư thư bốn chùm ràng bà chung tư sông chìa bọt chìa thì ta thư bốn chùm ràng bà chung tư nâng tay dương tay thư rồi biết mách đâu bây ao về nhà nón sông chói và đòn tiền lục ở chá quạt mặt đất nom bon kê nâng á bị chọn đắng này chạm lột mượn quạt tới quạt đất nom thôi ở mách thôi chọn ai khăn ông cam vị thi bon chìm ran bị chôn nâng nay ti muối cứ kê chốt liên chỉ vật nay ti pí cứ kê rụng đọt cua ao chỉ vật nay ti bay kê bị chôn bon bị thái em ao chỉ vật nâng ruộng bàn về nhau xong đi môn chìa đôi chìa mần toàn chìa tê à nón chụp liêng chì vứt nây tì mùi rụng đọc cửa nây tì bí bình châu bón nây tì bầy hãy chẳng là rương nây tì mùi chụp liêng à chụp liêng nâng bờ dương thì dây ẩm pi phnay bờ rọc đấy ai từ cái chụp khlia nâng cái đặt mà kẹt pi kẹt mòn ngào mòn đập ấy máu cái chụp liêng khlia kia chẳng hãy cho khăn ông nay đại chùm răng phải chốt tay là nằm chào thà chụp liêng anh dụ chỉ vượt nắng tay chụp liêng tới đau cương sở vấn rưu cầm mòn ngào chẳng này có dòng mắt chờ nắm xong nị mốn bàn chè ôi bùa dù hôm nay cậu đăng cái chụp liêng miền mòn ngào lọc từ châu hùng kia vào mắt chết này đăng cho bà tiết và màn kẻ tiết khmên khmán kì chụp liên khang nóng quan là cha cha kì chụp liên đau bọc bọc nâng một ngụa xong đi môn trì xà thụ chụp liên tại đau bọc bọc khang một ngụa ở chỗ kì thư bọc bọc nóng thư thư là vây đá là nón xong chào chúc nhầm cái nam mong toàn đại hả máu khơi chân đôi khía bằng tay tam tùm niên tùm lọt cho bị đào máu kì thơ đàn bấy đạo phục mà đá rứ con là na đang kì chông chùm ran phật chôn ơi con nước đạn lơn nông hói kì sao tập xong chìa xà thụ đôi chìa mình toàn chìa tế à nón khi nhông cả ná chẳng ngào ra chè ai ta chùm ran phật chôn kì tay tài thơ bọc bọc nắng xâm rạp do mà đài phục nó tài đạn lơn bọc bọc nắng ấy sao tập ấy chẳng ngào piên an tà li băng mà cả nó nắng mình do qua từ chữ luộm băng chữ luộm tập bèn chữ luộm piêng ấy tới là nắng chạm bạch vừa bọc bọc ấy lại ta tin ta tương nhòa đầy nhòa chương nguyên non ta ốc lùi ấy phê phó ta ở giang mạch đá trong chùm mạch nâng à nắng xông đi môn bánh chạc bánh thay tiết từ mưu xông à rất tình yêu có chìa bục mà đáy nó có mẹn chìa sát chữ lũ ấy ná phong vô tới chỉ lụa tập tiên chỉ lụa tập băng mơ tập cọt nâng lụa có làm ai cọt mến chỉ phát chỉ lụa tê cọt chỉ ở phục mà đai bằng tay thả bùm mân chỉ lụa của mân để cho ơi chung mấy cho mình non tình đông đứa ngút ở cọt mà phải rây tớ thả nâng về pha màn biết điểm mến chụp liêng ấy bởi đồn tập tiên ta đá mình chụp liêng ấy đôi bà con mà chắc là to là kẹt kẹt bàn cái chụp liêng vì phải tìa tập tiên thấy giang nà mến ngày nâng bọc bọc chì tầm nang thàn xu còn cháu lưu bà phục mà đáy đạ lưu bọc bọc miền nây thật lưu bà phục mà đáy đạ lưu thàn xu
Do tất bị chạy mà sợi lưu quát miền nây thái quát bàn phía bị chạy bị chung. Sao đòi sự con ta vì rí tất cả ốc miền giả bưu và ốc liêng chùm rác lăn chạy lăn chạy cùm bưu bát để quát không thư bị đào mà đàm bình chăm con. Rò xì kênh tập lọc không quay và đốc cu cà phong và tàu và lơ phần nền chinh phù kê cà họ kìm bạc kê mà cạm mà chất mà xên hiền luộc đâu phần rốt bằng rác phạt thiết tầng ruộng. Chè khá đạch chè bạch chè bột phai chư phai bây bọ kê đeo tốc ai con. Xuân xuân màu bọn kì chùm nông môn hiền hâu bê vích chọc nhọt cà phai tốc nhà con. Xuân xuân tàu vọt sạc bênh màu bênh xuân xuân bênh tiết cò sân tà miên đa. À thương mất một con cái bò chào nó còn nói khá ai con chăng. Xuân xuân màu bọn kì khơi bò bò kì chinh anh nó còn nấp đau con bà chê mà chan bớt tàn phơi khởi để ai con hộp đai. Lệch vô chàng mà vĩnh tôi ngày này. Mình chọn bàn này chàng mùi bà nè hùa dù ngày tới khả mạc kì tục bà đào đi đừng. Nhưng chàng từng rõm con rùa riêng miên chỉ vết mai khán tư bốn mai khán tư tiên mai khán tư sân lân bơi ba chán á. Bạn chỉ còn chạy nâng kỳ xong liêng đọc quạt nâng đô chi mình mất từ rút liêng chùm rẻ hầm bơi ba. Bạn đã đọc mà ngay vô lần nghiệp mình chỉ ra phong đọc ở thị dung tích dây nâng răng kiên của bình hà lâu á. Ta nâng nhòa tạ tròn hà lâu á. Bạn chẳng tới khó nâng chi mình mất từ rút viết đẹp mềm tên nâng sẵn tức ngục tức sự con đã về đi rất chôn bốc nông ruông nâng từ tuôn và là nạ cung. Tô cô lô quạt thoại bria. Ai quạt thoại chỉ còn sao bria vô bria chỉ tì tâm á. Tại tôi sẽ là nạc cung phí phá xong á, dù phụ phá thọ phá xong chỉ tì phân đôi biết thả nạc thế mê sẽ là nàng ăn nhăng á. Và thông đại tế chỉ tì phân không yên nè, bên mình hàm miên tại phụ phá thọ phá xong chỉ tì phân á. Nàng ai thưa ai chỉ biết rồi bỏ qua thay thay rung rương thật thề chê ca lưu tình ca anh qua chi mà đai ở xóm tư nâng kết tà côn chăng á. Hãy bộ phát đại dịp bà côn trong chỉ lụa tật băng chỉ lụa tật biên ấy chăm bà côn mà chá thư bông chỉ mở bà chôn ai con sát sai như tôi chỉ lụa cho xôn ni môn chỉ riêng. Bà đế sơ nâng sâu chỉ riêng bà ơi dạ nốt thai á à non. Đó tại vì là non chơi bà ruột răng bì tới một viên vòn đó là thơm ai đế đã nhủ. Nâng ai chơi ai nhủ bình chặt ai trời rương á ná. Bà xanh chìa màu bọn ấy khuyên mà hôn à ha kì chẳng anh chẳng thấy chết bà chế nó khuyên con khuyên cháu nè bà tía hay nó. Mình phlích à phlích à rương bạc và rương ni bưu à cọ ấy ai áo ta bàn con cháu nó bò đi phố sạch chết bưu bạc vô nở ruộng vô phái khuôn anh. À lấy sạch bàn chẳng bàn chìa con bò xây nóng chùm ra anh phải chốn chụp liếng áo mà đai áo ở phút đại miên chì vứt ruộng này ni. Ê cho chùm nóch mùi tiệt nó và nó. Đây là non chơi tha rụng đọc cửa nụ. Ta rụng đọc giang na tới là non sống vị sạch chờ ni. Rụng đọc cửa nâng bởi chỉ vất dương nâng ngay tên phẩm bơ khai tầng đọc bi chứ năm tầng đọc bi. Cảnh lưu vị chuôn đào mọc đó là dụng và mán vì mục tờ chua cửa. Thế nạ, cửa cách ốp bà xác. À nâng bởi cửa mô kì tu kì ti ri xì khá đây quay à tạ chanh mạ à tùy máu đăng cho bà thầm mốc tờ miên cửa hói kì thua bì thi rùm đọc cửa. Rùm đọc cửa nê. Mà nụ dưỡng mên thà thầm mà nâng nè nòm nhôm nhít ao chư chùm nư chùm bốc chùm bó lê. Có anh là thầm này khó khăn nì. Mà nụ hòa lấy á. Xua bà con mà chạc mà mặt. Đang bay đăng thả miên cửa ta khi thấu thương mách. Xong nì môn chlau bởi chlau trâu bà kênh phân tụ bì liên cả lạ ở buồn là hốt rò rò chiệt. Đó. Đang bay đăng thả miên cửa rửa ọt cửa. Tòa tay tờ rõ cửa tiên. Bạn đăng. Khó hai giờ mai là lấy vì do tờ chlau ai cầu mơn. Đang bị đám kì tờ rõ cửa tiên rõ cửa. Phần đà lâu nếp bởi xong say thầm miên cửa kì tờ chlọc ấy câu mơ. Nhưng nhật bột thầm bò ra xa tay tam tất việc bị say khóc khỉ. Dương thà khăn ông bột thầm sát sá rưu gò khăn ông bụng mạnh sát sá kì thà. Chốt chế ta rìa say thầm ngay tên đọc. Nè thầm ngay tên phẩm bà thai tên đọc bì chân năm tên đọc bì nâng. Lên ấy chút miên cửa. Hết tần nâng khăn ông bụng mạnh sát sá kì thà miên cửa. Chốt bất tử sát sá kì thầy. Kì thầy bạp vì tàm tôn nhộn. À có sao vì bạp vì hỏi phòng áo.
nàng chỉ sạch men đôi con na là riêng cho cô ma anh chăng con sạch sạch chiên kê na sạch chiên tổ cụ cả sạch bạc tì rõ bằng tay sẽ vào tháng ngày mùi miền rương trái kì khóa bạc này nhông mơ khai đá cụ huy mặt đo lần chăng á họ niên kê hai thần niên mía con thì dì sạch na sạch vô tầm men tên mà nụ dương sạch so là môn hai tha ơ sợ bỏ kê phlư thla bằng là phlư nâng dục lãng cho mình ôi phlướng đào bọc chân được phò là lời nhưng mía con thì dìa dục lãng phlư bìa bìa đôi bầm bầm bè chá sát mên bằng là tì bầm phất nhưng nâng anh trời miên cua kê cắt sạch nhưng nâng dô tệ ăn ôi nhưng nâng hô cuốn anh vinh tôi ta sạch hôm ơi dương mượt đằng này thế đó bà bác bầm bì xà chia sức đách sốc khả ma là chia tì bầm phất à chia ta sạch trâu bán vẹt ao kì vẹt ba chương con hỏi kì đã ăn cháu liếp bơ nên prêng là ngô đất ốc của kì cháu lắp giang về tình yêu hay như thế này anh nâng hỏi sai chỉ vứt là bó mà nè nâng lịch đáy đốt chỗ của phong tân đáy cắt sẽ mất ba gì phết nhờ mà nụ dương vẹt đăng nê bạn nè có là kì hai khó khăn nê bởi tam prom manh xa xa nà kì thả áo miền cừu bởi kì kết tam kì buôn chôp chì ta rìa xây rì bọ kê tân ở đó là Phật xa xa nà dân ạ kô sao bị bạ tam toàn bạn tay khăn ông ạ kô sao bị bạ tân nâng việc miền vị thi cài khai kê cài khai cừu nâng bán khá mình bán tu tư tê bà xanh chì cam lụt ngôn bạn tay bởi dương đăng thả miền cừu hào miền vị thi rốt chánh dương rốt tân đôi cái đau mùi tật đang thật tất nâng miên tà la chả nà kì viên tử mà nụ đẹp đang thật lương cái đáy càng lương ở đây liệt còn không anh tốt để vì mình đang thật lương cái đáy chạp bóp ở liệt ở lâu rồi cái đang thật bây thật nâng miên kì chia tử giang nà bà sân chì dương đang thật khai khăn mục dương nâng miên ốc tà sạc miên cua cát dương bà chia tử à nâng kì rùm đọc cua ao chì vất bàn đó kì mì môn bà sống mò sâu bẹp bà rắc xong bà con mà chắc bà cụ phụng con rấy đầy con chân năng là bây mà sọc khám ai đi môn chì xa thu chì bà yà non đàn bây rụng đọc cụ nâng bán dương trái prao vị thi mùi tiết cứ châm rán prea bà rắc hãy cho à vây tới chìa prea bà rắc nụ à non xong chá lời xa rác mình đang dịp buộc bà mang chân nám ọt xoal prea bà rắc bịa chỉ năm tuần lục sâu điên nhọt nữa na ao ta cha cái thau ca sư phụ bát tập đại bi hào như sáp sám bát sáp địa sáp tu ca sáp ruka sáp phi vinh sai bát tăng pru tha miang kệ liang chân tới hội lục cha prai tới ngon ngoi bẹp bát không ni môn chi sa thu trời rương anh nhung nên cái nó sao đau anh nhung ăn năn bà áo bà thơm à đó đuốc bà màn bà xa ấy mình sẽ có bà bà rạch chanh nhùm sau chứ nó phó nó có trời rương gọn sẽ đạp màn thế à non ấy chùm ra em bà rạch bà nà chùm ra em bà rạch này tiết khi nhông cả nà sọc thằng ngày nâng lưu cái thà anh chế à non lưu cái thà bà rạch nâng chìa cầm pi krai bà bút ta xa xa nà thế việc xây nhằm pi cầm pi bà trai bị đọc thế ta kì vô dàng lý trời bất men rư có mình men à non bà sân chìa à non đắng xôm bằng chiếc bằng tạch mư xôm ở đất tình yêu ta sạ vạch chân năng à hăng sốt thoa bàn lưu bà sâu xuyên xin niên bà viê cha thla thlai xâm đánh chanh chanh sất tê xâm nô bà sân à tùm lẹ thê lẹ chọc mô bì bè mà hà kà sốt đại miên sầm đầy thuê vô ha sầm lên xuôi sọc đôi kịp bọc bánh kèo hơi mình nâu dù lâu nâng chá lời bà kinh đốt to tình nịt miên mẹ bọn đất xa xa cha mùi chùm nướng còn miên bà xa thảo tớ nâng xa chìa đăng tha bà bà rắc ní cư chìa cờ bì xên tì bốt tờ xa xa nà nè khá là tha chìa cờ bì kai bà trai bày đọc Atama thlop chô ruom samat chmuoy bandit muoy chumnuon hai ko thlop lue piet ni ptoa Atama mon yol srob chmuoy ke te preah parat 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 nan parat tak parat tang ke prae tha kreung ka pi ai
cà phê tóc cà phê rốt cà phê phây mùa mây phây à phân ổn cỏ đôi chìa trong về xa lấy đàn ạc mà nụ chôn tất biết biên viết tì ổn nạc bằng riêng chùm ngư à xong tật rốt ở đào chô chư phía bát nhô nhiệt tình tật tình tình sắp về xa lấy nâng chẳng á đào xa tật bệ phá rắc tư tế bàn tốt tô cà phê bàn bệ phá rắc cư chìa cương cà phê chỉ vật kê tha miên khăn ông cập mình miên khăn ông cập bí à nâng lưu kê tha đi lưu kê tha là kê thư đi à nâng kê tha ta mến bệ thai na dự buộc sạc sạc nà bệ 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 thai chăm chư bệ kê tha à nâng kê đi kê tha ta kê miên mọt đeo kê tha y tha tới phèn kê tàn tất bệ bà rắc nâng viêm mèn tê viêm miên khăn ông cập bí khá lạc rai khá lạc kê đọ bí tử bí vết mọc khá lạc trùm mạnh sạc sạc nà khá lạc hào tha phía sắt nâng viêm miên buôn miên bút tử phía sắt xa vẹt phía sắt ấy xây phía sắt nâng tê và đa phía sắt viêm mèn côi tử bút tử vạch nạ sắp tê bởi dương nẹ sao chiêu dừng chạy ở chỗ bạc biết đai bà bút tô tô sâu chân bí bà ọc kê hào tử bút tử phía sắt xa vẹt tương lai nẹ non bù non và tát đôi chỉ biết thật sắc kê ca mê chở rút bê thì rít khá là tắc đê biết nâng chí cư nì cổ thật xa mà nê nẹ tù môn kê ở chân biết tầng ơn ích kì hai thật xa vẹt thì sắc hết đôi chỉ bổ hưu tê viên mà nô xa chạm mẹng kì liên ních ở chân thì dùng nâng biết nâng tê và đa nẹ tù nâng kì hai tê và đa thì sắc đó là chạp bị trâm là xe và na chạy biên liên năng bần bị tan năng cho xe và na tới ní bàn tốt tập hiện sật vừa mến đạch đòi khu lưu này chè ở cho cái đó xong bị prom manh khá lạc bị chùm nước đam khá lạc bị ở xây phía sật khá lạc à nâng chạm mẹ thamà đi bỏ phạm ý tế bệ sao xoa khá tao xu phát đi bàn nào nè khá lạc cái thang thò nâng thò cái tay như khu miên khăn ông bà trai bây đoạn chì bột tà côn ô chà lòng xa mọc bạc mưu khăn ông thơ chà sâu tự bà ông dầm đai nè khăn ông thơ chà sâu nhôm nhít à thma xua đôi chì chào chó khá lạc khá mau ớt ô bà ma cái ôi ngôi chạm tiết ngặt mà nè ai nâng tốt nâng vì hiệu vọt giúp mà nè ai nhí chế bư khuôn khá lạc khá mau đấy ớt tế kể anh ta nhũng đã thấy bữa thầm ăn côi mà nè anh ta cả đau bò trập nó trừ á khlạc hết à lấy là thầm ăn miên vị thị bao nhôm khlạc khám áo côi tiết ngạc mà nè anh khôn ông plâu khôn ông pri ngạc mà nè anh sẽ cái đây khlạc sẽ cái đây prư rôm cao miên là thầm ăn miên bà lấy sâu hết bà lấy nâng sắc tầy nhôm nhét chèn tầy ngọc nha bà nà bà hà dìm đăng trao tầy à lấy nhôm chong đăng á bố tha tà ca na dô tầy sốt liếm bắt khlai mơ chong chèn ọ bố chong à thma chun bừng chong ọ thế nà bà ưng côi ưng côi prư khuôn khá nha chà chà khá lạc thà nâng khá màu màu khá bài ai bà chân thương mê chèn thở tầy sốt bay mê đơ mê ti mũi tệ bệ sao mê ti pi xoa khá tao mê ti bây sụp bạc đi bạc nào sốt vừa cho vừa làm tập tầm năng dư dụng bạc khá lạc anh nà nà bạc kè vô sọ bạc rõ lê vô sọ bạc rõ bì nà bạc kè đếch mình lụt sốt căn vật hơi mưa vật hơi lên lên trú bạc lãng cân lăng sạp bạc vật hơi lâu rồi ai bật thêm sạp bê vật thì ma tiết chun phai mê ta bao xa tiết công phây lên vô sọ bạc rõ à nơi lực cố sóc ọt miên bảo bạc từ riêng khăn ông tập nó mà tập tập thơ ấy nó ấy chẳng tập tôi vô bàn á ô bởi thà tập tôi vô bàn ạ thầm ạ bọ vô vinh như vậy nhưng nhiệt bút thà bò ra sạc thò tiết nơi khăn ông thò sốt đôi chỉ thò miên cô là sốt rất tài nạ sốt cứ chỉ thò miên nơi khăn ông bảo cái bệnh đó mình men thò vô bì cơ bì xanh tê chẳng nè thà nó cứ kê thà kê ọt bàn mơ lê xuống dưới cái hị mà khá bán mơ toàn chọp phong cầm thà đọc mà rồi đọc thì nó kì mơ chọp nó bàn lần nè đang mơ cái hị mùi mình chọp nó bị chè chiên lốt chiên à cha thế nó xuống dưới quay bà và ta cha nó chạc cầm rơ ấy cầm nít mình toàn lút lo bà hai là anh bàn phải nhà bạn bạn là phải nhà bạn nó một buổi chia riêng khang xây thế khó chìm niên khang đấy để chứng mình ai mà thăng khang này bàn này với ác miên chẳng họ thoa cả đời này giờ mệt từ sâu miên nơi khăn ông bật tay bày đọc thì khâu sau từ nơi pri hồi tê và đa sơ tiệp chiêm lô nơi bị lơ lô tới việc ba
ai lục cho đam chư nâng tì bà đá cho lục tờ bàn bát chùn côn chùn trái lang vinh thọ âm sân đến lục nâu tờ bị bề ngay lục tờ tiết á mơ tờ lục mình tới lục nâu tờ mau tiết tòa là rô mà siêu bài đình lục nâng chân bà lòng thư khá mau lơ nì mất khá ba lại khá buồn mệt chùn cho chọn đầy cách mệt bì cút lục sẽ cùm riêng xùm lên ta là cá hồi lục mình toàn là hát phóng đạc mà sân cây bông xa bông tùm mong vọt nơi đường bà này không mẫu lộn á xong rồi bà ông chui bán bà ông phần riêng cả đàn này ở mệt tờ sâu nâng ở vô tờ sâu tư ta cà na sâu sâu tất tê bà đà nâng lưu tới kì lên biên biên dây ta lưu chăng của non kia phân là bọt thật cả đàn này bà lấy đành khá mau tam tất miên đành khá mau ấy bà lấy sâu sai mê ta xong lúc thật đông tới nơi bê tới nơi sai miên buồn miên cái buồn tôi buồn thông cho lòng ni tư nơi buồn vô buồn đại buồn ngạc thần sao buồn thần tao lên là xây được tôi tận lưu nằm chấp nằm biết biên thì khổ xòm sao mai thì ngày mùi khuyên lúc nâng chung chung và bút cơ trung xua thầm mà nên thì khổ tầng lại nè tầng lại miên rương ấy nóng và bút xua đồ chứ nó thì khổ thật bò bất vào ông đó chìm ráng thì khổ buồn chắc ồ phí khổ tương lai mau bị phí khổ tương lai mình đang sốp sai mê ta chùm ra mê ta đâu có phụ sạc phu bài chân nè tương lai chô chùm ra thô mê ta đâu có phụ sạc phu tư tóng trạc phí thi sâu vì rụt bà khê mê tăng mê tăng ê ra bà thê mê chạc chiếc bà tê mê tăng mê tăng đôi chân nè chê đàm thờ sâu phía bà nế đào phí thu thật đông con ông phí phân nông là hốc đo lần côi lưu phu tiết có ớt miên khu vực mạng đây chỉ nón đám đôi chì phở sọp lời trin nè vọt mà châm vào vọt chẳng hắn á lúc này tiên thân là hốt đó là côi lưu buông mà chút tôi phứ ngược láng bàn buông vì lưu chẳng như là thôi ấy mau bị ăn một hiếp nây bẹp bà rắc nâng chùi nè nhồm mơ khánh đá rương hẹp nâng bẹp bà rắc bất chì chùi cà bì hò hồi dây bị thọt xên bị nâng tiết cao tổ phố thì sát cao chứ cả ngao kì tan tiệm của mùi chứ non sẽ đạch tiệm ọt bàn xót màu thì cả ngao chè sâu trẻ bà rắc đại dừng hào thao tê tử gian nhà bê tử gian chẳng dừng lượng làng mà miền khéo bày đọi nà sắp tử lương không bày đọi ta với mấy cô kê chào bà can thạc rai bày đọc bà hai chứ bì kì dư lâm miền thoa khlạc là đại dừng dô bì khéo mà bà châu lắm á đồ chỉ kia tha ôm am sang phục thi ấy lệch ca đình tìm tôi tới vì vậy tiêu nhà nông tới quay ra kia phá rách nâng tầng ngó tàn tất mình nê bà phút à mình nhạc á đà nà đi dạ sổ thì khó xong côi tầng này hình côi tầng nó kì tam rô lương biết biên á mà nung mình châu chắc sọc đồ chỉ này hỏi tài tập biết biên đánh thuốc bạp lúc chắc tà lọc cả ba lao mà đó thua anh cung bà phút bà ông ôi sao vẹ bà ông tự cung nâng tận nét tự cung nâng tận nó ạ mà nụng chẳng lai mình chết là chết tà tam biệt điên bài chân ơi bà ông anh ấy nhạc từng điên bẹp bà rất mùi nó đang bày dô mà sâu còn ai ạ mà nụng biết biên ôi được khai tới chân nhạc ca bìa bán lâu từng điên bẹp bà rất mùa à đà nà để dạ sốt để dương dô mà sâu hai thân mù mê tạp bà phục thiên năng riêng của dịp bác sẽ sẵn mà nó chắc không mong tác sắc đã không nông bóng riêng dịp viên kì hai phó phiên dịp nhiều nhiệt bất thờ bó ra sát mới khen đấy thoa chân đi bất thờ sát sân à tầng ngọc phía tràn kê độ bật đôi bay độ kê độ bật đôi bất thờ côn độ chỉ kia thả tị sống kết gió mà cho con đàm bay sâu rùm lập kì cha tam khuôn kì thuê chỉ dọn ấy sọc bẹp giá nâng ơi ấy chẳng rương về chẳng ai dạ nhộn mơ hốt dông mà sốt ca phía đó chỉ bất ca phía mềm cái gì mà nó chứ chứ chết xa lạp ạ ớt miệng bình nà chui ba nếp bếp cơ lệ mơ đấy thì khổ xong rồi ớt hay ăn nón từ tu bất bỏ ớt rồi cái gì mà nó chứ thương ngôn nà bọn thang nón dơ sàn nhà tên bọc bà ca đi tư xong đai nhờ cái gì mà nó đặt tư anh ấy chứ sàn nhà nà ta sàn nhà sô ta sàn nhà tì nà vẹ sàn nhà bà hà nà sàn nhà vừa rìa sàn nhà nè rô ta sàn nhà hô hai dây tư bà hà nón dây tư xong đai nhờ sàn đập chốc chìa chừng ngữ cái gì mà nó miên là dụ vơi đào xa bà hà bà hà thằng ngày mùi bà bốt chì bà rô mà cừu rô bà dương miên chừng ngữ đai miên là biết ai ca lại nà thai nâng chất ô thầm à chùi mà bà nê dô tư xua bà hà bà đăng có dô rương nâng mà xua xa mà nạ cụ đồng bà bút dương tha ai ni môn bà xóng sâu bà bà rắc tư có nâng mặt đó riêng ni môn bà xóng sâu bà bà rắc bà bà ngay bà bà giúp
đó là ngày tì bùm bớt bà phút riêng nào con nâng đã trở lại dụng khlây nâng về trở miền bia chứ mùi nâng à mà nụ hồi đây chứ xe nà rà bọc sẽ đánh về sử vốn nó trở mà dô à dụng con nâng bà nạc đòi là à mà nụ nâng họp mò phì lớn ọt hiến khơi phì khóc xong khơi bà phút ọt hiến họp phì lớn ấy chẳng hỏi có lẽ biết biến con nâng ruột bà nà dụng mà rơi mà phê chân năm tới nhung khơi này đòi xa sâu bẹt bà rách hẹt nâng ơi bàn chỉ dương nâng cao y bì sao tật hảo dương dô mai dô ấu rư gà dô ốm dô ta dô dây mình mìa nâng ào cho mặc nông rôn nâng đàm bấy sạp trẹp và rắc đá đàm bấy hoài dung dương nâng bàn vơn bà phô đề sát cao chỉ con cruốt lương che chết đo sở bó tay hào mình rụt tê ở toàn bò sạp ở toàn bò rôn nâng bò trẹp và rắc lương chung bình sở bó cruốt là lốt ọ bà phô đề sát ruột to tiết và bố đề phát ca chỉ trái rõ tôi rình khát tất ọ và cho mục tên nâng ca sạp nước đau bẹp và rắc thì lẹ liên mau trai bàn tất trái rõ ruộng chỉ vất to từ tiệt chẳng bẹp và rắc tất chỉ chui chỉ vất miễn rương rai mần khóa nước nông bố đề phát sạp bàn chỉ dương đi môn lốt mà sâu bẹp và rắc nâng cực cả lại còn về xa lây chỉ đào mất khả đá miễn ám mà nụ hơi bóng từ sâu bán ào bẹp hà non sâu ọ bây liệt trầy khá nông mà giúp nâng bây diêm khá nông mà giúp nâng tại vì nà ạ mà nó rút chặt chai ớ bằng có nâu thiếp còn càng rung rương làng vấn đòi là nâu thiếp này bẹp bật chẳng khá nhông cả ná thàm mà nhá thà kê rung đọc rô chỉ vật bao chỉ vật dương miên tục đòi càm bia trầy rút mà rô thò còn ai kết bị thò nâ nhông rương ca lây dạ cả náy á nhông chè ớ đây bà phân tì nè nâng vì ọt miền con mày nâng khách đạch phút từ rô bà phân chông mùi tiết vô mà áo bà phân chông kì bà cài mẹn thơ lẹt miền con thơ bà phân đào mùi bà chỉ nàyên đã thân nằm tùm lẹ con kì nâng đòi tình yêu nâng riêng sạp tới khăn đằng khuôn thơ ô kì luôn thà anh nhằm thân nằm đà xa có tì bùm phát tì tùm lẹ con anh xót cho cầm nông thân nâng ai chầm mướn anh cầm trai con nâng ai vinh có anh là kết cầm nông khôn ông chết bằng này sạp tới cao chú mê chú mà nâng tiền nâng à niêm tình lẹ con kê sạp tới cao chú mê môn môn nâng bó bàn bà mát chú mà nó xì kích mà chết nâng khôn miên côn bà nào ghi mùi sọc môn nâng khăn nạ thần miên anh chú mưu chết khỏi anh xì côn nâng anh bên mà đô cùng chẳng sạp tới cao chú khá mê chú mà sạp mà cao chú mà rất miên côn bà mát khá tới xì ọc cùng khôn miên to tiết đòi chân tư niên khá nê xì con mà rất niên mà rất nâng khăn nà chôn cầm nôn niên mà rất xa lạc mò mọc cát chì tui dạ khẩn ấy bình bình sản ai chùm này khá mọc cát chì mần nụ miền phát đáy miền con xa mai muôn cơ phong tập bày con tớ xa lạc tạ ạ mần nụ nâng cơ lên mưa khớm xót ô niềm ní chì xa trời nâng anh tắc tự tật đam vô con niềm ní xanh đòi tầm máu bằng hà nhạy khơi phân nệch xót niềm nâng khơi kê phân nệch xót mà tật đam vô con xa đài nà rút vô con nâng rút khuôn nâng thà lâng ốp và xác ruột nạ mà đó lẽ anh trân tử rút rút tay nà rút chô vót vô con tật đạ thvai tóng và phông ở thầm đành thỏ à mà nụ đó là khơi kê vô con mà thvai bếp lên hiên lúc vô con nâng tử con nâng ruột ba này dụng về anh ta dụng cái đấy ô vô con tử rút mà rột thỏa tóm chơi rồi mà ấy chẳng đau xa thoa nế đau xa bẹp và rắc chui nâng ạ hệt niên mẹ đàn mân rò thoa bà ba sốc bà bốt còn tha anh chìa ốc khơ mê bria bà bà lùi tí chìa bà căm nà anh thương bơ bạc nà trời tử tù khăn bà bốt nà tử bùa chào sâu dương dô bà la riêng play tử môi bà bốt riêng mà bánh bát bộ phút chia có mơ tới đăng thạp phẩm bơ ngay tiết nâng trần xa tay cua ta dương rô bôn rô bò xoan tóc tí bơ ngay nó ạ chưa làng tới ạ bà xa cho anh lưu đã ả mát ở dương thả mát bởi anh chọc máu có mọi anh chọc chạp anh bỏ từ lưu với nhá ấy nó ngay tí phẩm bơ xe với cái chú đạch xua thạc xe với thay vía ả mát thạc xe rô cao côn bỏ hả sẽ chú mô nữa các câu này mơ ở dương tử mơ anh ta đó là khơi cho má mà chạp vấp mình bỏ từ lớp bỏ từ cao mà nè cao mà khơi như cái bảo mắc bỏ từ to như thế đó đấy lịch lập từ khả nông đầy bạc nhiều khơi này kê đạt tương miền khả nông kia tha bộ cô na để dùng mà đi đạt tương hao dương nơi tệ
thuê bà hai tiết anh đang vô áo nhóm cua tà rô bì bằng cái đá tương thóng ta ná thóng khơi phânêch nâng ngất khơi tê chịa nâng thlong khơi sọc nâng sâu khơi thâm mình nâng bạc sắp bạc nâng trình chuôn cái tương ta chất đo ngay ơi rô bòn rô bò sao ấy chăng á ớt đó là dương thuê bà hai niên mùi nó chú mùa niên rê và tay chì bà bún rô bòn nâng thì dạo bà sọc bàn khá nê chì bà đây bà bún nói bà nà bà đây thuê bòn thuê biên bà bún mộc mình rì chê mình chả thà là chú mùi thế chú nuộc khá nê kê xâm ruột bàn khá nê vinh đó là nâng thì dạo bà sọc xa lập từ cao tham xua bát anh từ rút xa la mùa vinh chê bà tích phát đá xa lên ở lúc mà bàn tia nâng khá miết đá chẳng hàn lúc ấy tiết đấy đó là chân tứ dùng vào báo cái đăng thần niên nâng phẩm phẩm ngày tiết trời xa lạp ấy kì mà đạt tương cảnh lô niên thuốc bôn niên ơi phẩm phẩm ngày tiết niên ánh trời xa lạp ấy kì dô niên tới thần rũ niên ánh không thuốc bôn anh mình chưa xí bây chả ai chô không nó kia chả sao anh mình chân anh mình chưa miền này nát đó ngay tì phẩm phẩm dùng vào báo mà hành chèm tiết lúc dô niên nâng tới bạc hãy dùng mô phân ếch xa mình khơi nhé bàn ạ đăng thẩm thần niên nâng ánh cho cô xa lạp nông tia chân thật kê mình toàn dư tự bóng nâng rút đến dư tự bằng hàn bắt đầy tham xua nó cơ lê khơi bắt đầy mình vỗ bóng ôi chùi khi em phong kì dư khi em tự bóng rút ở lời ơi bóng bắt đầy nó thả hộp bê là hào niên hộp bê là chùi ạc bàn tê niên mình ạc bà lạ dư đá tương niên ai dư không thôi bóng niên ai bay tự chi chê bà tích bắt đá xa chú lúc to chỉ môi dương sà la đại dương thôi thoại pre hai nhưng anh từ vô vinh nhưng anh chia bớt tích bớt đa sao vì khổ song tiếp âm bơ nhưng anh thôi thung ngon na dương mình à chui nhưng bàn tay từ tam giác thà cam cho cái bò pru non đại người rút tôi là ngày nâng toàn bàn làm một vinh phong nhiều mới khen đấy cái đặt tương hai cua từ dương rò bắn à tê sài thầy mùi bị từ bóng chia bờ rò thon mà đã chụp bẹ lui kê nhổ chụp bẹ o chụp bẹ cái tam tia hoàn có sẽ hai dương mà riết ai mà vô Prakal mà do chỉ biết khnông tới khi mình trong ruột tê đôi nhạc là cho co tầm lạc khuôn nữa nữa đó là chân tới dùng vào ba nước bè cả la mau chim mà nuôi khơi bên này sao thằng này chạy anh hai ta mà thấy tham mà do chỉ biết khnông tới khi mình trong ruột tê chụp sân chơi chỉ biết chơi anh nơi ruột điện bàn tiếp nữa ta chui chơi anh do anh mà co tên đầm đi thua gì thằng nằm chơi anh chơi anh lụa thằng nằm nâng mưa chia ba dùng ngư tới chơi anh đừng bàn lời song kê hay đừng thua nẹp miền bàn đâu chết mệt khai chỉ cứu tết giang chùm nan miền trọc xùm bắt giang chán bắt đất đoàn miền men tên được lệch kết từ đường xì cái đây sạp mặt đỏ nơi tôi cũng bỏ ngay tiết đo ngay sạp dùng mà ba mặt rạp thằng nè chơi cũng bỏ ngay tiết đo ngay sạp ơi cô ta rõ bòn rô và con chỉ tì bông bụng tơ ngay tiết ta mà vô trái lên á cái năng nó khơi thật ta nó mà vô anh nơi tình năng chắc anh lên nơi tình năng hai phục quân hai con rươi bán bạc giật bơi và đá chênh được sọc xên con nơi nâng thịt khoảnh dù mà bao mà vô miền ấy chênh tới bụng tơ vô bụng tơ ngay đo cả đá sẽ mất bạc cho chú cơ bó thấp bộ mô lịch tăng giật bơi nâng sạp bạc và đáo tử nhưng mà cái này chân hai tư đại dương chỉ bất chụp cửa dương trai rô tì bóng đôi ngay năng chân trai chôn khuôn mà tự tu vô và thó ra bọc và bớt đáp trẻ và rắc cả bọ sài nâng ai cứ cả rung đọc cửa chỉ bất đại lạc nông thiêu xa bà lấy kì hai thà dụ vật tà nạ cam ai chụp liền chỉ bất kì hai thà chi vị tạ mà hạ cam chân lao bà nét bà cửa cả sọc hơi nâng bà cửa sài hối côi cung bà hai chừng ngục bà hai thì cùng đăng bà sân chỉ lơ vẹn bếp mê ta chất mê ta cắt tầm rắm ao phong bằng tay bờ nơi khoác nơi chân lót chui lót sọc xiết bằng tính ao cửa phố nhọt ai nàn ao phong còn bạch kìa mọt ai sống ni môn chì rì sân ta răng khao vẹ chì rìa bà rìa nằm về bằng tạch mên bằng tay sắp tầm miên át tầm này bởi rút khó bọc bài nà nhóm cả nà nâng lúc ta sài hùi nâng mình mục mình ngu ấy tế à non chlòi mục bà rùa nâng chết tới chong sạch đập và thay em tiết chìa bì xét nhùm nhùm nâng làng phlip hay nhùm nâng khang cơ ấy nâng bình chất tầm mong bò sau dạ sạch tập ca tập cuôn vô ná nâng ấy sau dạ mọc bật là ồ ná à lâu khinh à chùm răng bà chùm nâng bàn bây chùm nói áp bì chùm nói thay nhùm nâng mùi chùm nói tiết cứ chùm nói đây à non chlòi thá bình châu bông bằng thêm tại ao và giúp chỉ vật nu rồi cho dừng hai tha ăn được cua chỉ vật chẳng á nó ta vị thi này ca bình châu bông tại ao và giúp chỉ vật đang bay ở ban về nu ta
dương trời thương rồi biết mạch khá tử ở nón xóm vị xa chế nia và thay một tiền. Ồ bà con nà, mơ tới xua kê nâng dù ai. Nhưng gần nà nâng chọn xua bà con mà chạc khá vinh. À nón nhưng gần nà nâng áo tới kì xua chế đá xong xua với nhai. Bà con mà chạc sắp ai sắp ấy kế đầy vẹn chiên khuôn xong ni môn cháu sắp ấy đầy vẹn chiên khuôn. Ồ, sắp con gà rù trời ấy khó hả nàn bà kìm tư krom hôn con gà rù vì em đang con gà rù miền đầy con gà rù phải thảm đăng tê thế xa hông gì kì phải thảm đăng tê bắt qua lê. Ồ, bởi con gà rù mình trời tế sát ốt trời khó sát ốt nơi tam sở mốt ốt trời tì bởi mình trời tì xong trời thá ốt đăng tì xong nịp môn triệp. Ồ bà con ná phía xa cây lá kia hàng thật sở lóc nơi tất tì pì. Bà con mà cha mà nô chlom cắt sở mây xin kriêm đôi khía mấy con nè khla sạp bạc hơi mấy con nè khla nơi ruột tao nè sạp đời xa ấy nè nơi ruột đời xa ấy xong ni môn cháu. Ồ nè sạp nâng đời xa tới kịch em bị cọp mình phót rư hãy chậm nay nè ruột nâng đời xa kịch em bị cọp thân nạ nâng phót ban chìa mình sạp xong chìa ở cho cọp nâng mấy con tới trời khóa mẹ đôi tay mấy con mình tới xong ni môn cháu. Ồ ban chìa cọp nâng tới trời mau bị cọp nâng là dụ rồi bỏ cọp nâng trời ốc đọc tìm nông bà dương dây ở xưa tới ban này thật khóa bồn hãy đại nhiệt nhô một kịch phót ẩm pi rồi bọp nóng ấy một vị quạt miền bồn trai dân tới việc kịch phót ẩm pi nóng tê và đá kê thay ra xa trời ơi khó hòa nón mình toàn đăng tha giang na tế trăm mơn mà tế thiệt trả âm sân lúc gì xa mai bị đám dưỡng học tập lọc cô thọc cầm bấy đôi khía ôi cầm rò bì nà khôn cầm bè khôn bà viên đây nà chè tờ ruông màu vèn chlòm cạc xương kriêm hốc bà bò cô lò chè cô lò hông mươm khá đuôi mà tô ngay nâng nè khlá xa lạp khôn ông xương kriêm bạc nè khlá xa lạp kì xương buôn hói ai ruông chờ ruông bà xa lạp tờ tiệt hạt ấy ban chìa nè ruông chè tờ nơi ruông tô ngay nâng hãy hạt ấy ban chìa kì xa lạp lúc dây màu bì ấy xong chùi phép ạ thăm an tình mà mư nó lúc dây tham màu bị khóa bông bởi chẳng chân lâu bà con mà chắc ra lời mà nụ dương để xa lạp tư nâng đó nhủ màu bị khóa bông thầm bật năng hồi dương nâng á chê ta bị to su ọt bài ọt tức ấy ruộng ta đạp ta đua tôn ngay nâng đấy à xài màu bị miền bông hãy chẳng ơi kê khát mẹ ư kê ọt bông bán kê sốc bông bà châu bà thèm tiếp cơ màu chạp ọt anh đang nói kì hai là sọc bón và châu và thái cứ kì thuê bón miền và chạy buôn miền sở ma tiên sao miền trình hăng băng là ba miền phê phải chia ai nét đầu tây ban bò đi phố thua ai chỉ vật kê ruốc à ca ruốc nâng sọc khá sử tiên ta mê thê vi sọc khăn xa thì kè chạy tết rồi mình ta đo ca ruốc nó mà đo luôn dương đôi thăm bộ côi miền thì cái này sọc ai sọc đo kê rồi mình bàn sọc mà dương đà khơi kì cho có chui kì ruốc ngay có dương cho có kì chui dương ruốc khơi kì ọt bài ọt bài kì hô kì ruốc ngay có dương ọt kì chui dương với dương ruốc tiết khơi kì lông tất dương chui kì ruốc ngay có dương lông tất kì chui dương vinh nâng hai kì hai thả ăn được ruốc đọc ni ăn được ruốc đọc chỉ vết hãy chẳng tê dương nâng cập phong vật thương bự bọn nâng sọc bọn và châu và thêm ai kì ruốc à ca ruột nâng bàn đó là cốc mà đại dương này nâng sọc bông và châu và thêm và con mà cha và gia tờ sẽ đọc mình cái bác tờ rô và lại thì sọc con lan ở phía sọc bông thì nhầm nam đăng tì xong dịp đăng sọc và sẽ đọc bàn hơi à non bàn này tha cao để sọc bông và thêm nâng mình men từ cả lại thuê lan thuê con thuê một tô ở kia sọc tế bàn này thả dương nâng ấy chùm nay biệt bạc trọc sọc bạc lùi cả nâng ấy và rút vừa bọn nắng đòi xa miền thoa đằng côn cả ta nhú cả ta vị ti nắng ấy chỉ rưu cổ lửa chẳng bán chỉ khăn ông bê ní miền cam vị thi bọn nắng cài lái là xây đại xa tại công pro xây nắng chẳng ai lượt nẹ đỏ miền côn nắng ấy miền chỉ vật ưu ruột nấy bọn
thêm to dù tới tiết bán thì thuê bọn nâng châm ra anh phải chôn nâng chú lục nẹ miên con đại miên chỉ vật ruột nâu đại à non thả sọc bọn và thay nâng cứ trâu tới tam nâng hơi ấy lâu ní sợ tâm là bệ đọc đại bán xa xu rồi viên à non nâng mà ha ca sợ bác xong là mọt thả chọc trâm phần nè sợ tâm là bệ đà ca bói cha là xa nê nia ca bệ chọc nâu sợ tâm là bệ đọc nông ca nà hơi có xóm à rất tình nia bệ nia cả thê an trái nơi khăn nông sợ tâm là bệ đọc loạn lưu cực cực kriêng kriêng đốt nia liên tất tư ô ចុះណាញោមក៏សំដែងម្ដងហ្នឹងឲ្យខ្លួនទៅប្រភៈហ្នឹងស្បត់មកលើហ៊ានមកទៅមកក៏ឥឡូវនៅកម្ពីអភិធម្មមួយទៀតហើយដែលសួរយូរចឹងដោយសារតែអានន្ទហ្នឹងលោកឆ្លោយប៉ិនដល់ទៅពេលចឹងអាត្មាមិនចង់ឈប់ចិត្តទៅសួរបន្ថែមបន្ថែមបន្ថែមទៅណាញោមប៉ិនគិតថាញោមនឹង
chọc chọc kết chọc chọc cung khăn ấy. Hay à thma nâng có đá nhóm ấy đo khăn cao nâng việt phương tục đá nữa. Và là bàn mà mạch bàn mà đo này mà đo hãy tụ bây dịch việt phương tục giang ná có trom tục sân vô chăm chóc xong từ từ chạy từ chùm rẻ vi cháu nữa. Và nâng ấy à lấy à nón triêm xma ra đây lưu cầm pi à bị thom đại kìa cầm pi chông cao y kế xua tư à nón bằng thay tiệt hay. Mình yêu là nón đò miên phẹt bầm bầy vô hà sát dùm rây dùm đầy khó bọc khó bài cho lời thô nâng anh bởi ruột là ô bởi bầy nà. Ta ơ cầm pi bởi áp bị thom đầy bởi xa ma xăm bốt bởi ông trung trắc bởi ca xăm đầy mốc. Ta ơ miên áp tầm nây xì kết đầy giang ná. Miên bởi màn thom và khăn miên bởi màn cầm pi đầy tư á nón xôm nị môn đọc xài. Bọc ếch bệnh khá sọc đồng miên bệnh chân nằm mê dụ chẳng. Nẹt đăng nê mê trái ca đồ quên. Chìm ràn bó đồ nhôm nhiệt bột thật bó ra sạc tầng ơ. Tiếng bà chá tiên bà thiên bôn tầng nẹ. Chuyên mò chuộc chung mò bì bà sạc nhiệt bôn gò miên. Bì phân nông bình gò miên. Bì chú rùi bà lò kiên xoay gò miên đài. Ây chăng tê khá nhông bà kà đà nà thơ mà phiếp chê tà bạch bạch bô bô tấn sâu rì giá tôn tí chì rì tôn tiếp riêng ọt đông cốt ả lốt bà sâu xanh chào dương tê lai. Xà rì cá chết bà mâu lực nê châu đếp xế chết hai lực nê châu tà nông khá mông bà hai lực chì bà bùa lực nê châu bà cơ ngài. Dì ta tùm nông chì chọc chương vì khâu xong dương có bà hai chì chọc chì kè chọc chì cung bà miên nẹ chông rôn vốn mà lạc kì kè phong tà sư chì kè. Hãy bởi dương cách ta phải chết mình bỏ phải chốc chấn phải giáp tờ miếng ba nhà ha. Ngài khởi khởi ta mất kịch mong lục khu con rầy nâng tế dũ. Tình này lục khu nâng ọt bái ai miếng miếng nhầm tầng môn này. Kê chuôn cá mơ mốc mọt dây ta phong. Bởi mốc quát riêng ngút mọt quát riêng ngáp stừng côi stừng krap stừng cả thêm xong bay thò nụ nâu vang xứng khẹp lược lén lía quát tư. Chuồn cao quát thuân chuồn cao quát thóc bần là quát mần tha bởi khơn chè tập bật thôi kè chọc xa lá xây nhà ta quát tư nà chọc bài. Đôi dân tình lên tia kê tìm kì hộp bài vậy chẳng nên bởi kì hai hộp bài vậy khom ớt một co kì trọ nâng vì miền cầm nót ở lầm môn tình mốt con chai kì. Anh châu phóng khen vì khóa mình chá ăn mà chạp tia kì anh chị sắp chi kì hai chị chương mốt tình ní bởi dân thạp tê bì na kì khắn. Bọn con nhôm nhịp nơi chết ngay bởi tay môn tìm bài kì bàn đăng bởi kì đam xa lo lơ hai mà đông nâng kì prăng cua xóm con bà cây. Khi nhóm cả ná lưu bà con mà chạc bà ká xót mánh lột tha thư tục đài. Ai đo kháng krau mà đã bỏ lột nâng thư tục. Dê táo vừa xin chìm miên bà nhà chọn bọt đầy bọt chương ấy tư bà đá tư của bà nè. Bà nó cho một bình phóng á. Hãy ạ thà mà nâng mên mình phây tí. Bẹp phên cho tên gà la liếp mọt đế. Vì chê ta sức mọt cái đầy mọt cái đầy mọt đế. Mình đang bởi cụ con rây xưa ấy. Tàng xa nực nông con rây cái lúc bà rơ mi rất là phàn trô. Tên mình vi vô. Bài chẳng chê ta khlát. Chê ta liếp mọt cái màu sức mọt. Và mình hình thầm mê chê khlát cái lô thầm mê bạc lắc. Ôi mà nô ở linh vô tiết. Ất nẹ giang canh nâng mà nẹ pít mẹ lũ bạc tiết. Từ hai con ấy tù hà lá ngươi bà lắm xa thúc bà đào ý. Chứ ngò lên chết bà con mà chá tha ai đo kháng krau. Mà rồi bà con mà chá thua tốc xây khi ai đo kháng krau. Nâng xong trạp một tít mà mơ xong đi môn. Nụ vô nhung đang sao chá nó nhung. Chứ ngò ấy chứ ngò ai đo kháng krau. Hãy nhôm kết mới ấy kia nhôm khang kraum. Bởi tam ní chương à non. Đại ấy đo khang kraum thuê tục nâng cư chương xong chìa. Ồ chương nế. Ít ấy có hai khó ạ khầy mê. Miền biệt ấy phong đo phong khang phong kraum phong. À nhôm cả nà. Nhôm nhiệt tay. Phía xa nẹ sọc nóng kì prai mình chấm nó. Nơi khang à thơ má bơ tha chướng kì tha chướng mỏ.
bởi tha lúc cái tha bà bát mong kìm đã tha ai đô khang khao mình chẳng thế. Hãy bởi xin chìa tự dưng ọt đăng thiê xa sọc lúc dưng tấn đăng dây thăm mà chứ nhùm tự bạc sắp bài chiên ấy dưới dưới miền khinh sắp bài ai đô khang khao mình chẳng đó khi nhóm bạc sắp bài ai đô khang khao mà. Hãy tự tin sắp bài chiên ấy ô mơ nên là lúc dưới sắp bài ai đô khang khao mà lê lê bình mơ đôi chìa bà bạc sắp đà ba phở chương phở anh kê tư phở quân mà cha hai อภิธรรมอภิธรรมอภิ อภินั้นเวไกรแลนเวอดอมอดอมคปูคปูทอดอดอมอดอมทอดอกคปูคปูทอดอละอัสสคัมเกหังทาอภิธรรมทอดะมีนอัตทอดะมันจะโลกจะล้อมทอดอวิเศษนั้นคืออภิธรรมอภิธรรมนี่คือจิตทอดอดอมอดอมคปูคปูพระองค์ทรงสงสัยนั้นมีน7 อภิธรรมนุเตียงปมเปิลกับปีนั่งเมียนกับปีธรรมมาสร้างกันในมวยเทียบตกกระทามวยวิแพงมวยปกกระลับปัญญามวยกระทาวัตถุมวยยะมะกะมวยนั่งมหาปัทธามวยเตียงปรำปีกับปีนี้เกี่ยวให้ท่าอภิธรรมบ่าวกึศจิตธรรมมาคันเมียนบุญเมินปีปอนปฐมมาคันนั่งไงอภิธรรมนั่งคือจังบุญเชื่อเตะไปใช้มือในขนมตูวัตประสาทประสมนิมนต์สาธุจริยปายานันท์ถ้าอภิธรรมนั่งคือจิตธรรมเชื่อเชื่อเมียนปีบุญเมินปีปอนปฐมมาคันให้เมียนปมเปิลกับปีกับปีธรรมมาสร้างกันในระหูตะดอมม
ấy đôi sai nó sâu tiệt rồi nè ta kì chết thoa áp bị thom nó mô bì nà ta ăn nón xôm chlòi kì chết mau bì sập hâu xôm nè mô kriêm nó sợt kì chết mô bì sập hâu trời mệt trời ớt nhố trời ớt bởi ớt sập hâu thì hiên bì nà mô bắn là chong nhông cả nà xua nóng chong đăng ở cao đây mình toàn châu nè khnông sập hâu á ta sa vẹt sa là ca đại chỉ phút ta sa sẽ nét nâng ấy ban chong cro bọc nơi khôn ông sẽ phơi nâng ta ạ bị thòm nâng dô bì nà mà đại ban chỉ dô bà đặt khôn ông sẽ phơi nâng là nón xông cháu bà thay em tìa dô mau bị khôn ông sẽ tra sẽ lạc rắc xông chìa nê đôi chỉ mình toàn chìa tế xông bà thay em tiết môn nâng châu khôn ông sẽ tra sẽ lạc rắc nâng ta đăng bì nà mốt ban dô mà cha khôn ông sẽ tra sẽ lạc rắc dô mau bị ăn đìa xông chìa dô bà tì ăn đìa nóng kì ban mô bì nà đài tới xông chìa kì ban mau bì ăn đìa nâng ai xông chìa đình phần đăng ở đây mình toàn tiết nhủ ấy chốt nẹn đìa nó đại kì ban dô mà cha rồi hốt mà đo đo dương sọc mai nâng à nón ta kì ban mô bì nà ban chì buồn đìa nó ba xa rồi hốt đo dương sọc mai nế xông cháu bàn thay một tìa ban mau bì bẹt xa rây bọt xông chì xa thụ ban mô bì bẹt xa rây bọt ấy chốt bẹt xa rây bọt chết bì nà mô đá ban chì chạy cháy ở dương từng ọc nìa chết đăng cục tạc nìa nâng à nón bơi tầm nơi như thật lọc thuộc bởi lịch đánh chào bằng bà cái đánh mà lại bệnh sở rây bọt chế phì bệnh mau tiết xong chìm xà thụ bệnh sở rây bọt chế phì bệnh ấy chốt sở rây bọt chế phì bệnh nóng hay tờ vấy bà ông bà hát nơi ná bạp nơi ná ấy bà ông sống đây nơi ná bán chế sở rây bọt nâng chế á phì thòm nâng à nón xong chlòi bà ông bạp nâng đĩa bà hát nâng đĩa bần riêng nơi bà tế ăn đi cao sở mai nó bỏ ông bua ban trả đăng chừng luôn bằng pi và xa bởi ông nấp đo bởi miệt đá trong tư xâm đầy thoát ra bởi miệt đá bởi miệt đá nơi ta vượt nơi đọc sạch ở nó chẳng bỏ ông có thể chạm và xa nơi ta vượt tăng đồng bây xâm đầy về áp bị thoát nên bảo đo bởi miệt đá để cao tư chỉ tì và đá ra hơi hết đó là bị bọn tự chăm và xài nông bị khái cho mà vô rừng nơi này hỏi bọn có một bên bát nơi sắp mà nông này có phần riêng đó bệnh sở rây bọt bệnh sở rây bọt nâng miên con sắp pram rồi nè sở rây bọt có phần riêng đó con sắp pram rồi nè có riêng khí chai chai
phong xâm đai nơi than xua nó cho mà xâm đai nhoi xa rây bớt tầng riêng đo phát ban áp phí thom nâng về nơi bênh ảnh đìa. Rồi đó là dương tự tuôn ảnh tì phô lập bụt xa xa nà mau phí ảnh đìa mau bán chỉ dừng chôn mà khăn ông sọc khám ai đài nâng. Ấy con xa xa rây bớt nâng phí chết môn chìa phải chiêu tầng pram rơi nó đàn lô cập phong tà xôn áp phí thom nâng phải chiêu về xe chrem chào chrem chào. Bà chiều mê kê nâng việc khó thả nơ nè tầng ọ khá nê nơ vào xung yên. Lúc sốt thua, sẽ đắp thua. À bà chiều nó việc khá mê nó sẽ ngắt ở trân chê ta sẽ đắp thơm. Nâng như mên đây thả mấy tiết lưu thọt mê phèng cú phèng cú. Bà chiều đẹp trăm rồi đau ảm nát của rút bà thua sẽ lắp tới tầng cơ khá nông than xua tầng ọ. Đó ta bên sau dùm bắt nơi than xua ọ mà để dạ nó cho mô vinh mặc cao chìa mô nô sát tờ cô nè miên sát đọc sát đóng chênh bùa sát mây bệnh nâng. Chìa con sát bệnh sát rây bóc riêng áp bì thòm môn kê à lấy nợ biên bạc ở hẳn linh. Hay bây giờ thiếp chìa mô nô dưỡng tờ chìa bà chìa vên tờ chìa mô nô dưỡng môi na thông chiêng nhô. Nó ấy chẳng tế mô nô dưỡng tờ chìa thông chiêng bà chìa ưu tiết nó. Còn bà đây xong bây giờ sạc một cách sẽ đạp thoa mấy bàn thàn xuống kì cổ bông ở bà rút thoa kênh này kẹp ấy cả ba tìm một khẻ lột tế à còn khám anh cô dơ chơi chót mà đó tổ khăn nông bắt bông chùm tên nơi chùm khay nâng tớ ăn cách nó chú chú bông hiền sạch lại đạch thoa sạch tớ vừa lưu xâm lên bà ở kia tớ vừa lên bà rút tròn phu mốt lăng cả vẹt vẹt dù dù tớ tròn lên bát sạch lạc bà đau đâu tớ cả thàn xua tôi là sọc thằng ngày nhôm ở khả năng. Chẳng hai bàn chế trẻ á thì thòm nâng miên á thì bố màu sọc khám ai nâng chết bàn là phần năng ngây bởi chồng đăng lơ nâng ni môn tử su bệnh luôn và ông xong chí đi. Sa thụ chí đi bà ơi à nâng bàn chế dương riêng á thì thòm chết bình sọc khám ai nâng à sợi tới đôi bà ông xong đầy bạp sợi bọt sai. Sa sa na châu ra hốt bà đào sọc mái bàn chìa dương nâng ái sạc xa riêng sâu tam cầm phí bà bút ta sa sa na. Ái bộ cô đại chế thoa á bì thòm sắp đặt thoa á bì thòm nâng bàn bòm trai đôi à non lưu chì phốc kà lia tật thán. Rồi bò bà chiêu tầng pram rồi nâng tiệt. Sẽ đạp bàn hai à non hãy đo từ phía à non cho lâu hình chân tới khi nhóm cả ná về nơi ta miên ca chẳng lâu và thay em to từ tiết chẳng lâu là rương đau bởi sân chỉ đau chứ kê tay từ miên là rư tiết xong bấy kê tay từ miên cư bởi hía cầu miên cư hãy cho thoa á bị thom rồi bỏ dư người nè với nhé ta miên là rư đai rư có một miên bà miên ta rư á bị thom nâng cư à vây đai tư à non xong cho lâu miên rư đai bà con mà cha. Rưu áp bị thom cứ chết xong nì môn chì rì. Sa thụ rưu áp bị thom nâng cứ chết. Hãy cho xây kế chết nâng à non xong bình chlòi. Bị lơ hốc bị khom bát nâng ai chết xong chì rì. Bị lơ à bị khom hốc bị lơ bát. Trời ớt nhôm. À trời mến là nhôm mục nè có tha trời. Nhôm chết là trời con trò ta nón. Ất trời tì à lâu khnông nây nâng khnông bà kà rà ná mên mình chọn đăng ẩm phi tu rà lê ha hốc chật bài tình chân tì à nâng chọn đăng ẩm phi rước áp bì thoan chật nâng tao chật nâng bà sân chì dương bọ prai mốc miên nây xì kết đây giang mách xong chlói bàn thay em tì bọ bất bà con mà chá xong xua mà mạc khnông kà ná o bà con ná bà cài đinh, bà cài xua, bà cài cân na. Xong xay bìa tây tạ máu bì môn máu nè bà đà lô cân thân nó lấy không nâng bà như bà cài cân mà lấy. Hãy cứ nè lăng kiếp thân nào tí nè bà phong chân năng phó bà như bà cài kiếp. Hãy xua ní bà chuan ơi bà chuan bà chuan sâu với nhọt bàn sâu tí chênh sách một co đà mà. Bà con mà chắc nhóm cả ná xong xua mùi bơ mà lưu dương bà bạc chất tao trâu thu mạch xong ni môn chlau. Bơ bà bạc chất bơ tam thoa bếch ao y sạc xa thoa bếch sạc thoa lụt tì. Chẳng tới vì ai cắt bàn thói nơi ca bà bạc chất hơi xong triệp. Hai kì mình màu đi. Tại kì bà bạc chất thì kì tờ hót đo phải khá tờ hót spiên cho dương hoa hai hai mình màu đi. Bà khá nhông cả ná dù mà bác mình đang trân đang khóc và bác chất miên mà siêu bài tì. Mà siêu bài mối cứ tha xâm liêng cả bật ấy một. Mà siêu bài tì bí chăn đang sẽ bỏ vào đời.
nó bộ bạc chất bộ bạc chất một trăm đồng bộ khi nhóm cả nà tha lên nè chất chất nâng mà nụ dương bộ bạc chất tư liệt nên liệt nụ hộp xa ra đam bây bầm bát hai có từ lô tất từ thua ấy đau rút cho tiết ấy ôi thu là hai vị chất à thơm à ô bà mà mùi lầm mô đạc thăm hay lầm mô ế anh ạ còn bao chiếc nhiều bơ ế vì xuống men tên là vì ọt bát ở đây là đạc thăm vì chia bát bát tầm hông ai dương lầm mô ế đôi mẹ cao túc từ do xa mà bà lọc xâm này chẳng hả còn là chui bằng vũ thơ mạch ao tên là xuống mà kìa xâm đó ná đã hợp cho phía thương tự bạc ấy mà kìa xâm đôi từ dương lầm mô hay dương còn là ế bà lọc về ngày khỏi nơi lầm mô tiết ấy bơ đạc thăm phát đạc vì tầm bóng bình lên lầm mô hai dàng ná đạc thăm bơ dương cao túc rút mà rô thoa thoa nâng chìa ở sắp chìa bán phá lâu chật xây tư chật nâng vì mới một khớm đâu ta khá nê nâng á tha cấp chất nâng cư chia sở phía vẹ mà giang để đăng nơi ở rộng trẻ ri nơi ở rộng sẵn xong nơi ở rộng nơi khá nông rụp riêng cây mà nụ mà nẹ miên chất đại dương á cấp á đăng nơi ở rộng á cấp khơi ôi cầm nấp đại dương chanh mau ri tên chanh cho á srei bị lưu chất chất nâng anh cư chỉ áp và bóp ra bị thoa môi đai chất nâng anh cứ chia sẻ phía vẻ thoa để khá miên rút nơi khá nông khá luôn kì bìa thiệp đô chia sẻ pinh biên pinh biên với thơ sở bọc hốt viên nơi bà lọc cả đào sở bọc viên miên tờ sai khu tư à mốt mà tao ngạc kháng thơ bóng với nhẹ nhẹ đó là sai pinh biên việt đăng với tù mà chạp à cả đô mà bà thì kháng ca việt đăng thì nhẹ nhẹ việt tờ chạp à xót mà bà thì kháng lệch vì nhẹ nhẹ việt đăng việt tờ chạp chất dương nâng viên sẵn xong được khả năng đôi kỳ tha sẵn ngâm được khả năng hạ tử dạ vật thông vì chăm rút chênh tư ta mạc ca ra tạm phân ếch, tạm tử trị, tạm trị mốc, tạm mốc Obama thang côi sẽ tịch ngôi kỳ linh thức tâm ngôi kỳ hộp cà phê là một bộ khó nghĩa mơ khởi khởi cái chai đầy mối bà chê tư khởi khởi nhóm mùi phong, khởi nhóm mùi phong anh nâng về chăng ạ dương của con là sẽ đạp thoa à rong dương chất dương của con là sẽ tuôn thoa tam tờ chia vì chạy đòn là khăn lăn cà phê chú ngôi chiếc mọc cắt chứ mọc chất bà lên thoa cho rút mà rộp lăn chứ mọc xanh sẽ tên côi lưu dây na tờ bia cruop cruop chú ngôi sko cruop à rong mê tên sko cruop côi nó khách đạt sẽ bài chương khăn kẻ bình bình ai dỗ bạc thêm đăng chất rút vâng cho nó sẽ bài chương tiết côi còn anh mọc bị cô mọc bị cơ bánh hơi nơi chết bái đam chân hơi nơi chết chất rút tờ tiết tiết chân chất nâng vì nơi bà lọc cả đáo vì chăm rút tới ta mà rõ mà cà rắc đôi đam chơ xoa đây vì lốt đam chơ xam xa phí đám cứ à cà rắc tương xam xa phí nâng anh vì tu tự kê tha chất nâng miền chả miền bạch sắp phẩm buôn chất bạch sắp phẩm buôn đuôn đi không rơi mà phơi môi chất tam bất vì bà bất tới ta mà rõ mình chăng chân lòi bà nè mình đang chỉ trâu mình đang chỉ khó bờ trâu dò cho bờ khó bỏ cho bờ khoa chui phẩm pinh chạp phẩm bái cài tầm râu ở trâu tam phấu trâu tam thoa làng vinh xôm ni môn chì xà thụ chì bà yà non trâu là o nà cứ sọc khá đây tục khá đây là o khá đây à krọ khá đây nhìn nhùm khá đây dùm khá đây có à phray đợt thơ nơi lưu chật tầng o tu học bây chế đạc sắp bây chương khang kháy chế tập bà râm gây lây lô bát ọ mà cù ta hai à non là nhùm bây chương nhùm miên tựng chiêu bà kênh thamay thập bẹ ở chỗ camera bói tử cho ta bị tế tư với nhà nà dô bát bà nà lời nâng lưu thà nhùm côi nâng ai bà cháy chiêu mà cù bà kênh thì đây bàn đăng bàn đăng nà lưu hãy mọt ní mà đăng chế bẹ à nà mau rít tọt đây gồm đăng nế nà bà kì dô à thamay bát ta hai lấy sắp đặt bàn hay chật ní biếp đôi chìa bình biếng đà non bàn sầm đầy chất bộ cô đại cục cồng chật bàn là o nà nhùm to đầy miên thoa bà sân chìa ọt miên thoa sầm rạp cục cồng chật tí dương mặt đơn chìa cục cồng đòi vì thi nà tí cứ chật nắng bỏ bạc tu miên nà nâng lấy nhóm bà cả ra nà chẳng lâu bàn thay em tiết hay mặt bạch bàn thay em ấy về chẳng ai thì bị bùa non chẳng lâu mộc nâng ấy cục trông trôi ở tờ hầy chẳng lâu là riêng bân khăn ông ạ bị thòm nâng à nón bân nơi khăn ông ạ bị thòm nâng ta bân rực biệp mạch đài tư à nón giống vị xa chân y bò bất bà con mạch chá mà hạ ca sọc khăn ông ạ bị thòm bơ khăn ông bà xấu dương thương bư lõ bàn bân bà kênh chừng hành bà xong cái đây
co sang nê nô hãy khăn ông vì nấy ca bia khám ai bạp châu là nâng bồn đó khăn ông ạ phì thom lê bong ai đạch vì mạch chạy đi dạ lô phẹ tô xạ mô hạ khám ai chọc và căn ta chỉ là bỏ dương rùa nơi rò ngay ní chay và đò hà xoan nê mà nụ dương tăng ọc nếp đôi cờ mò phèn đầy đôi chỉ chay gì đó bọc phèn đầy rùa nơi hộp cờ mò phèn đầy rùa nơi lớn đây mà đông cờ bông ở chi hò cắt mệt như chăng anh chăng tê dương mà nơi tia xâm nạ chay vì pra chan chân năng lưu tia năng đó là dương cho tới kia ọt ao dơ tới thế nhưng cả dương mọc cát mình spi a spi khỏi nà mau đó là máu chỉ ta cài chân này thôi à ni thưa khâu à ni thưa ai rồi ni thưa tia đó là dương ta lọt từ bên miền do xây từ ban được luôn dương tiếp đôi ta chạy ca được lừa sự bỏ phèn đầy đài bài chân tê ca để huông hai ca để cho chìm tia nâng vị chỉ sai chìm nón tròn dưới mà cho cam cho bia chân kỳ liên cắt và thôi tôi bây dương mình ai lẽ ban có riêng tách mà đong bị đam ca bị đam khăn treo cha là lấy che cất bên chứ ngay che ăn được luôn che ót ao che bị cha là na đăng thà ca chưa mà nuôi trai rong tục tu cho cam pi kê thuê một bữa cọ mà lười dương nắng dương tìm môn thọ thôi à cọ lười kê đâu cho nên hao biển miền cam miền pi dương che từ tu qua ca tất lẽ bằng lô phẹ tô xạ mô hạ đau vô thà lô tuyết vì nôm cầm nát từ ca chỉ prai à tô xạ khăn và tô xạ rai tuyết nôm dương từ ca mà rua à mô hạ ảnh viên mà đăng con tô kho tớ vì nôm từ ca đê để chàn chân ca ơ tê này ạ lô phẹ ơ tê này lô phẹ ơ tê này tô xạ mô hạ ảnh đăng lấy bồn khăn ông bị thuồng bằng dây đòi khlấy ngay na để nhu miên chất lỡ và bật tư chiếc bón cực bàn bón khăn ngay năng tổ côn mạch cha xông ni môn tự tu xa thu tự tu lời à nón chẳng bà khăn tiên để khăn ông bà bị thóm lẹt bón đời lù phép tu xa mù hạ ở chiếc xa la xa tứ chặt chỗ để khăn ông tiên à bị thóm ở chốc bón bư xa đà với nhà nón ta bọn bước sá đa nâng ở vây tới bước sá đa nâng ở nón sông cháu bước sá đa nâng cứ quên mình sẵn khách ở nâng ở bước sá đa sông chiều xa thu ở vây đầy mình sẵn khách hay ta bước sá đa ở chỗ bước sá đa nâng bởi sân chỉ kì hai chú vô cây bị bước sá đa miên chú vô xây tí ở nón sông cháu hay ta vứt tha rắc sông ni môn chìm xa thu vật thà ra có bức xa đá ấy chốt à bức xa đá nâng ta thô à bị thòm nâng ấy có dòng mấy cho nón sông và chạm bằng tay từ mưu phía xa bà lấy kì hâu thà vật thà ra phía xa sang sạc rất kì hâu thà bức xa đá rồi đó là phía xa khám ai dưỡng hai à bị thòm bà lạc bì ấy kì thà môn lục sông thô à bức xa đá kì hâu lấy môn lục đà bức xa đá miền này thả bị thòm bầm bơ cả pi để dương cả bông bọ sài nâng sài tới kỳ niệm môn lốt mà sốt ạ bị thòm nâng áo mai ư kiên cùi sạch đập bị bùa bóng xong cung bà miệt đá nó bóng lán tư xâm đáy nhau bà miệt đá sạch đập nít chỉ cách xong cung à lấy kế trong xong cung mai ư kia đá kia mình che xâm đáy kế còn niệm môn bà xong mà xâm đáy nhờ mai ư sạch đập nà nà sạch đập ạ bị thòm khó là trên chương đà bị tia mau mà chùm hiến bàn bông màn non đó chỉ con vơi mà chung ban bon mà non chỉ mô tô chỉ lán con vơi mà chung ban bon mà non ai tại tăng chất đáp đây của rốt khó là cho bị tia máu ban bon là hốt màu là hơi hạt nâng ấy ban chỉ còn miệt đá nơi đó đọc sách bọn tôi từng đánh thần mật tao vừa tăng ấy nâng chạy bon khá ở còn miệt đá học cho mọc chìa diêm đàm bay và thoa khá có cũng ta ban bon thương mấy ơi mà nụ rốt mà rô và thoa có bài và thoa rốt từ rô mà nụ chỉ ca của rốt đô của bây ấy chân anh và con mẹ cha nâng ấy à bị thòm từ đá miền này thành chân khi nhom cả nát che ban là phần nắng bên trong đằng chiếc bát xuôi lúc ở cha nơi thằng lấy chữ sông ninh môn xa thu phần nắng chia bài ở non mình chạm bạch xuôi lúc ta cha và thay em đi rồi ở non chơi một ai sẽ đáp bà này chân thò từ đá nó cứ thò à bị thòm nâng thọ ạ bị thòm cứ thọ bự sá thọ bự sá cứ thọ ạ bị thòm cho đó ạ bị thòm chẳng chừng nào tiền đấy cho ạ được bỏ về ạ bị thòm nắng sập đây đó là vây đại tới là nón sông chảy chết mũi chết tật sắc mũi rụp mũi nếp biên mũi sông chìm xa thu chết mũi chết tật sắc mũi rụp mũi bẹ nếp biên mũi ấy kế chết nằm ạ tha kết tu về nhiên trẻ ri đăng thần xong nơi ở rộng nông mới cao tư chìa cầm nứt xênh xênh rưu có ca tổ prếp chanh stu chanh tư tam thuy
chất nâng cư chi sở phía vẹt đa dừng hai thà ác thà kết miên mà rơi mà phây môi chất rư hai thà mà rơi mà phây môi đuống rư bạch sập cầm buôn chất hai thà bạch sập cầm buôn đuống sông chi riêng xà thu ơi chốt chê ta sập vinh nấu da mạch đá nắm sở phía vẹt đa cao ở lúc chi môi chất nâng hai thà chê ta sập miên hai sập phi chê đàm tư sông ni môn chi riêng xà thu ơi chốt rư vinh ta miên nây dòng đá miên bò man đài tư sông chlau bóng để cắt lắng hơi nâng bị nếp tư vinh đau xa khá đau từ chế ảnh nâng ấy kì hào thờ rút rút nâng ánh chai chiêu ba phía dù rút nâng mà hà phút tử rút xong nì môn chìm xà thu ơi chó mà hà phút tử rút nóng cứ rút à vây đai tới xong chào rút thông thông đẹp xong cũng mời cao chìa mà nụ sạc dương nâng xong nì môn tử tù xà thu rút thông thông nâng rút rồi biết mạch tới là nó nói bình chạy bình tạch tiết tử mớ bàn tí xong chào bàn đo rút và tà rút đen tạ tay bằng co bằng ca chi vật thâu thiết ở ca chi mà nuôi dưỡng miền buồn ở ca chi sát lục tu tây miền buồn cứ kì hai tha đầy muối tóc muối phơi muối cho mùi thiết tầng buồn hai bạc tử vi thiết tê chô thiết vi vô thiết nâng phơi là nhau nát đầy tập phơi cho vi vô thiết tê chô thiết à bao thiết bạc tử vi thiết tầng buồn giang này để dương hai cắt lấy thật đây tất lượng cho miền buôn nâng ban miền chỉ vết mà nụ rộ bởi ớt buôn nâng ớt miền chỉ vết ruộng nâng bàn tê thu bọn chùm hơn và chân vào màn chân nam của mình ruộng tiết đào ấy chẳng to là miền thiết tầng buôn nâng chưa mà hà phụ tử rút rút đó sầm khăn rút đó thông tạ tay chỉ vết mà nụ sạc cương mà xin sốc bạc giam để ác ruộng riêng miền chỉ vết tầng nào cả bàn à say mà bị thiết buôn nâng anh miền thiệt đầy nâng chiếc đàm sông chí riêng xâm ta đang khảo vẹ chí riêng bà ơi à nón bắn là chẳng ngào bà thay em tiết chẳng ngào là rương khăn ông khuôn mà nụ dương nâng à nón ta khăn ông khuôn mà nụ dương nâng nơi tròn ná đại dương ách bằng chiếc thá chỉ thiệt đầy miền nơi khăn ông khuôn nâng xóm nịt môn đọc xài nịt bàn chồng chiếc cả sọc mềm bà cài xua bà cài chung ngò nà nhôm bà cài nà mình hướng kinh dây mùi bục hành công bì mẹ bò tê tớ sẽ tớ con việc hơn sát ấy nô xua ấy sát ấy kia nông ừ tớ sát cọp bò tớ một tiết khơi mùi tiết ấy nó sát ấy sát cọp tớ mùi tiết khơi tiết anh ấy sát ấy ấy sát cọp chứ à mình so sát anh ấy mới có co riêng cả hôm à nâng việc cọp đây xua tớ một tiết anh ấy cho nó sát ấy thả sát cọp ví dụ ai nó bắt tô gì xuôi xuôi này ai ghi bắt tô câu nữa nè khâu cái nhom cả nè xuôi khâu chân của ta gì sao chịu hiện sâu cả tới xuôi xuôi ở đây khâu nhom cả nè bắt tô nhom cả nè bắt nhom cả nè bắt tô để con nó xuôi ai xuôi tới mẹ bà cai chừng lo những cô miếng hương mà mẹ tiếc con coi chừng lo coi khom đan cả phăng nhiều mà anh coi tha cho ai lắc còn học ai lắc ai lắc đang biết tôi nhập play một con này phần bảo ấy là có đang biết tôi play với thùng hồi đó là cả sang này đàm toàn là này sẽ tập play tôi cho nên có khi mình play thùng đôi lắc chân thế cùi chung ngon mà mẹ anh tất sẽ tập với chai đón play cả sang môi thì mẹ mọc bó cho người đá có bảo chư khuất bà cách bà cân đam tông đam tinh ngay có bao có đau chư bạn là cơn này gì cả sang thì mẹ có bắn năng sao thấy các bà anh chư giang anh chưa tập bỏ một con ở lạc tiến chư giang ná ấy áo bởi chân của ta nát tất cả anh viết đấy chứ ngọt thôi hay đó là bởi con mà chắc bởi cái đánh bởi cái xua chẳng khá nhầm cả ná ồ con ná chứ thằng con nắp thác ốc bà ma đấy nhô ná ốc bà ma thác bờ sân chìa miên dùng bà ba đào mà đó chú bà thơ mà thoại cùng bốc đi con dùng mà riêng để xua bụng nó rũ nơi sọc nó rũ nâng à lấy con trong mà cà chìa mà nụ mà đo ngay thấy bộ khá nhóm cả nàng ấy xoay như rồi nà ná đai khi bà cài xua nâng áo từ xua chùm đói sạc mà rút để con miên đai score nà ná bà cài xua đó à nó ốc bà má đấy bởi thả chân chân miên dương bà mà xua chẳng là thả má bà hai chân miên cả lá rú hả nhông bà tất bà con mà chá đôi chùm nàng khá nông khá luôn mà lưu dương nâng à ná tiếp tới khơi như rưng rưng thiệt đầy ấy
dừng dây khăn ông thó để khóc pin dây bị kì mi thiết mà rơi thiết mà rơi bằng bay thiết đa rốt khơn đau lúc mình để dây riêng chi ta răng ấy nắng à nắng vì gió khăn ông thiết đây dù mà nhẹ to tiết bà này dừng dây khát đau à là bò na rừng rừng tăng bị đại bị spawn bị xâm nó bà hăng sang cả xây đây rồi có thơ mô ai ta là bò na rừng kì rọt cho ta thiết đây ai chẳng bà con mà chắc tiếp mơ luôn bà con mà chắc cho chơi mà vay mơ ta ta na rừng rừng vay khăn ta nóng ai thiết đây hồi ta na để chìa chìa hô là hà mà nâng cái hai thiết ta hồi ta na để tiếp mơ tới cái đây cái hai thiết lên hồi ta na để chênh mau là hai cái hai thiết cháu à nâng khăn ông luôn mà lưu dương đừng chưa tế do đáy bật chìa mô mà giờ bỏ mơ về chênh cháu ốc đang ngay xong nình môn chìa sa thu chìa ba ya non ê đó là nhu à thma ban chết đánh ya non khlang chẳng tế vì pru khơi mau nó đi riêng cháu nên chẳng chết à đánh ấy đánh tiết đánh ấy đánh tiết à non bỏ mà vinh bà chặt bà chiếc mân tha chom thế lực rương cái này tì hoi này nọc máu nữa bà nà nà thế à thma nâng ai nhùm ồ nâng ai lấy chung ngò bà to tiết ai à non chung ngò hạ cứ rương kê xa sọ nâng sọ mà nụ dương à non ta sọ mà nụ dương nâng miên bồn man sọ say đại tư à non xong cháu lời vô à mân đại thua chiên cắt sọ thế hay có mình đai rộp đai bởi dưng dây tự tàn thoát khăn ông khuôn mà nuôi dưng miền thiết đấy tất lương cho thiết đấy nâng về miền mập hay thiệt rừng rừng nâng hồi thiết tất nâng về miền bọc bì thiệt hồi đó là thiết cho lưng về miền của mùi thiết thiết lương về miền buồn à lời khăn ông thiết đấy để rừng rừng nâng thả miền mập hay thiết nâng miền ấy khá miền cây xa lô miền nè kha toàn tàu mang sang nè hà rù ác thịt mình chàng vẹt căng hà đi dăng dạ khả năng cái lô mà căng bệ hạ khá bệ hạ sang nè chân á bệ hạ căng tộc phà sang nè hô hai chân thử hồi đòi tự nhiên tìm mũi cây xa nâng sọ hả nâng rọt châu chỉ thiết đầy tàu sọ nâng miền bà màn bà con mà cha xua sọ sầy rư có sọ pro sọ cha rư có sọ khám ếm xong đi môn ê xua sọ tầng ọ nâng tầng chá tầng khmênh tầng dây tầng ta tầng pro tầng srei tầng ọ nâng à nón tầng miên bò màn đài bị bố ban chì mình hiên cháu miên sọ khla nó ngô đôi thật tì liên tà năng chay đời khla nó bị hiên sđăng khla nó bị hiên kriê hết khla nâng bị chương sọ màu phânết chết đi hết khla nâng bị chương sọ tầy phânết hiên chay chẳng bà cót chứ chùm nuôn sọ nâng mình đôi khía đi tân nâng bà dương dây chì stong đa nâng khôn nông bà bút tà xa xa bà bì a bì thom nâng miên bùm buôn liên tà say bà mình chưa tà rọt mơ lá xôn lì môn xa thu ê à non lý chom chìa đăng men nhô mình đăng chì tà lụi rọt sọ mà nô bình ca mốc đăng bùm buôn liên tà say sọ mà nô ai chốt lù mi rùm với nó ta miên bần màn đài tây là non xong cho lời xua tăng từ rùm lăng xua rùm pro hay rùm sấy xong nì môn rùm cả lại nà ê mà tùa khlu nâng rùm tầng ơ ai tầy chmu thà rùm bà non tam cực bí thà miên bầm buôn mơn rừng đau xong nì môn phì xà thụ miên bầm buôn mơn rừng đau à nâng phnay khang rùm đã nhủ ai chốt cho ăn vinh nó là nón tao miên bầm màn đáy bầm màn cùng nát bởi chọn đăng chất mình từng côi mưa cả lãnh kịch đập khám áo từng côi ruột cả lãnh nó mặt bằng khá nhầm gà nà nóng đá thưa cha phân lộc kê khá nông bà bốc tà xa xa nà dưỡng bà ông trông xâm đánh thầy chị ông nâng miên bay rồi cầm nạp nẹ vật chia xa nẹ bạch xa chí đi gà bông tà kì rô khớn bì rồi cao sập cầm buồn kì gà bông ở chung ngò thà ta miên cả lãnh nà mùi tiết đẹp bà bốc lúc đó thầy chị ông đài nhưng vật chia xa rô tàm kroi bạch khớn đôi khỉ nè hãy chẳng chẳng nâng miên bay rơi cầm nắp đôi bà đại dịp bà con chẳng đăng cho bác vô cầm bật về hơn côi rọt mưa đăng ai tôi tự dũ bàn vô cầm bật về
Bạn à, non rộp đăng ở hai nhu mà đăng chỉ thử sắc xa cơ phí nái ta sọc cả đăng, rùm cả đăng, chăng cả đăng. Hai bớt đăng chẳng chẳng ngào bởi mùi tiệt chọc sạch vinh nó là non miên bởi màn đáy xong chào. Tôi tự dôn chinh mà thăng màn đăng sạch nó bởi con mà cha mừng nâng chào xong xua bởi con mà cha môi cho cái chọc mà nụ dương miên bởi màn xong nì môn chào. Cái chọ miên mập hơi mập hơi trái ở bên không hay phóng trái ở chỗ thông minh mà luôn miên tổ mà nó tự đóng bùm đài rộp đài nóng sẵn lọc nơi tất tí buồn ô bà con nà sạch miên tùm buồn rồi đông nhộn sạch rồi bò mà nụ dương miên tùm buôn rồi đom chia sạch đom tốt sạch đom thông miên giang trơn cả lại anh phần tay cứ buôn vật chia sạch kì mình bàn rộp tam và bột tế cứ kì chạy nọ con mà cha tha tùm buôn rồi đọc đom à nâng bờ sân chia tam cùng pi áp bị thom rộp đòi cột cột tớ cứ tha tùm buôn rồi đom rưu có tùm buôn rồi đọc đom phần tay là khăn ông và chạy cái vật chia sẻ mây tùm nước cứ cái bàn trái cho đi bà rốt cho mua hai tới tam bộ phết đặt cho mua xanh xanh tiết chẳng á và con mà cha chọn đăng cho bác miền sạch đồn tờ kê đá stiếp rốt căn dập hơi cho tất đăng ai xong đi môn xa thụ chẳng ạ bị thòm và đăng cho nó nhốm nàng ai bàn chìa thma sâu sâu nâng tạm bây cầm ao nhùm bà sân chìa khmây mình ấy thế à thma ai bà thay bì bây mau thế cầu bà nè bà nà nật dây chá chá nê lăng huynh co ở hai nhùm ơi nàng ai chẳng bà nâng sao bà sân chìa dù bà thay em thật tiết nâng cầu bì lên bà rù hả đây chẳng bà nâng ta cho bò a bì thăm à bây đà ca bò chá và xa nê nê ca bánh chọc nê khnông cầm bì a bì thăm nê ca nà hay cơ sơ mà rất tình nghĩa bởi nghĩa cơ thê cực bà ông thoát chìa an trái cầm bì á bì thòm ai loàn rư cực kênh kênh đột nghĩa lên tất tờ ơ Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
năng ma pha tha ma năng ma con ma năng ma sa Ram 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 Promong, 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 con ca maha của sao.
ហើយកើតចេញអំពីសទ្ធាចាប់ជាក់ជ្រះផ្លារបស់លោកអ្នកម្ចាស់ដើមទានសទ្ធាម្ចាស់ផ្ដើមប៉ុនក្នុងពេលនេះលើកកេនប្រគុណម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គដែលបានសក្ដិណៈធម៌ក្នុងទីនេះសូមឲ្យប្រគុណម្ចាស់មានប្រសិទ្ធភាពល្អបញ្ជូនយើងយូរសុខសប្បាយនៅក្នុងខ្លួននិងគូរហូតកុំឲ្យសឹកឲ្យសោះឲ្យមួយចំណែកទៀតសូមចែកផលប្រសើរជូនដល់ម្ចាស់ដើមទានសទ្ធាម្ចាស់ដើមប៉ុន សូមឲ្យរកស៊ីមានបានកើតគៀលកើតការគៀលគុំតែជាតិជុំសុខផលអង្រំមនីសុខភាពក៏កាន់ល្អលេជាសះស្បើយល្អហើយលេចរហិតល្អហើយមានកម្លាំងល្អហើយលោកជាក់តាមអំពីពេលនេះតរៀងទៅមួយថ្ងៃទៀតសូមជូនពនជូនកសោជាមួយលោកតាលោកជាញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ទាំងញាតិញោមនៅក្នុងទីនេះក្តីញាតិញោមដែលបានសក្ដិណៈតវតាមខ្សែវីដេអូក្តី ក៏សូមអរគុណប្រាជ្ញាជាពុយរិយាដើម្បីជូនមកលោកអាចារ្យកាណាពុទ្ធជាតិទៅសូមឲ្យជួបតែប្រពុតប្រសពប្រសងកុំបីអាក់ខានឡើយមួយផ្នែកទៀតសូមអរគុណក៏សូមជូនដល់ពុកបការីជនរបស់ញោមញាតពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ដែលបានបាក់បែកចែកឋានទៅកាន់លោកដីហើយក្រៃលោកទៅកៅក្នុងទីណាមួយហើយបន្សល់ខ្លួនលោកនេះមានព្រះញាតិដែលឲ្យអំណាចនៃមហាបុរសក្នុងទីនេះក៏សូមតែជួយទ្រទ្រង់ដល់ញាតិញោមនិងពុកបការីជនរបស់ញោមញាតពុទ្ធបរិស័ទទ
ស្លែកប៉ុណ្ណឹងអស់សេចក្តីចប់វាជ័យនិយាយជាថាអេវ៉ា